Pāngmon chi kapi kasang 10. Nadab eina Abihuwui morei. Chiwui thili Aaronwui naomayara Nadab eina Abihuna meisharkhong akharip mei machonlaga, nganamkaphā thao haisangda Prohowui mangāli ana sālu da makakaso makathara mei sāi. Kala Proho khaleipamwui eina mei shokta anili chuithathaowa. Ani khanini Prohowui mangāli thihaowa. Chieina Mosesna Aaronli hānga, Prohona hithāda kahāngna, ili rākhanganaibingli ina iwui kathar chitheida mibing saikorawui mangāli ili tekmatei ngasakra. Chieina Aaron kasaikha pamhaowa. Mosesna Aaronwui avākato Uzzielwui naomayara Mishael eina Elzaphanli hokhuida hānga, Rāmilu, kathara ramra pamwui eina ngachina khanili ayarshong khuishokhaolu. Mosesna kahāng athishurda anina zangda achina khanili kachichāwui kachon ngavaimida ramrawui ayarli khuishokhaowa. Kala Mosesna Aaron eina anaomayara khani Eleazar eina Ithamarli hānga, Nathumwui kuisam makhalaalu, kachonla maserkhakalu, nathum thihaipaishina, mibingwui tungli malung khavāt rāpaishina, kha Prohona chuingasakta chuikathat hiwui vang nachinā ngarā Israel shimkhur katongana sifuranu. Nathum kazipkhavai kachonshimwui khamong makānshokkalu, nathum thipaishina, kaje Prohowui thao nokhami chi nathumwui tungli lei. Chieina athumna Moseswui kahāng athishurda sāi. Pāngmonbingwui ainbing. Kala Prohona Aaronli hithāda hānga, Nathumna kazipkhavai kachonshimli khavā tharan, na ranu, nanaomayara ranu, drakharala zamshei mamangalu, thipaishina, nawui naothot peichaoda hi makashimāna shiyan chikānna. Nathumna Varewui kathar eina mikumowui makathar kala kathar eina khamakhāwui khangatei theiphalungra, kala Prohona Moseswui pāng eina khami shiyan chikān saikora chi nathumna Israelnao saikorali tamchitheira. Mosesna Aaronli kala ringda khalei nao khani Eleazar eina Ithamarli hānga, Mei eina riktāda hanphutli tharāzat kachikat katai chi khuilaga khawok mazangla hanphut ngalemli shailu, kaje hi dharma thengmeikap kaje otna. Nathumna hi kathar pamli shaiki kajina, kaje hi na kala nanaomayara ngarāwui yarna. Mei eina riktāda Proholi hanphut kasāwui eina nathumna samphang khangayina da ili kasohaina. Kha phru phayāda chikat kahai asuk eina akhaishang chiya kathar pam akhali shaipai. Nala nanaomayarala kala shanaola shaipai, kaje Israelnaobingwui ningyat chikatwui eina hi nawui vang, nanaomayara ngarāwui vang yar sākahaina. Chikat kahai aphei kala khei chikat kahai asuk chi athumna riktāda kachikat athao chieina ngasoda Prohowui mangāli khayitta kachikatwui vang khayitra, kala chi Prohona kaso kahai athishurda nawui vang kala nanaomayara ngarāwui yar mashimānda leichingra. Kala suiham chikat miwui pongli Mosesna ningsangda khangathing eina yanglu chi chuihairasai. Chieina ana Aaronwui katai naomayara khani Eleazar eina Ithamarli malungvātda hithāda hānga, Nathumna khisāda suiham chikat sā chi kathar pamli mashaimakhala? Dharma thengmeikap kaji ot hi nathumli mikahaina, kaje yarui ashangvawui morei phungmida Prohowui mangāli athumwui khayonwui vang pheomikhavai maningmala? Yanglu, nathumna chiwui ashee chi kathar pamli makhuisangmana, kala ina kahāng thāda nathumna kathar pamli shaihaoki kajina. Chieina Aaron na Mosesli hānga, Yanglu, aja athumna Prohowui mangāli athumwui suiham chikatla, rikkatā chikatla chikathaira, laga iwui tungli hikathā rāshokhaira, Ina aja suiham chikat sā shaihai sāsi kaje Prohowui miktāli khuisangpairala? Kala Mosesna chi shālaga mashunga da khui.